media korte do an aphan nangli to aphan nang cho pha teng pen kewang pot akiru pi perfect lo nilipini nangli to aphan nang cho pha lam thegela hello patumi dik Stephan Phangcho pu nili birodhela pen party alam the ajak alam kaning jidu laso puthak sinili karbiang long arat angkang pido anaphan isi lam klar mate ke pachini kang tu laso pena jok sinang le tum han phapon no ke chengsi la ke langli pe klang pon la bangke APHLC asong pen ni ka che oke Rajen Timung ajoy ni usi Stephan Phangcho bang alangli nangli tum media hoi pe ni le berta lo patumi ni le bang solam the beta uthoni li lam pe klar donji pulo setameni li difu pen ang tan nam nang ko ma sinili tong sekot bang ni li pidun tek thedelo tami pini puthot ako nang to banang cho phawlo la hello alangli nilitum along MEC election hood alangli wang lo nililong wang pen niliphan pharokre phone sori hini ne jang thu che thai no u hala so hud nang rap du pen ahem konalo ne kodang asor ne la bang ke ni hala so ke MEC election hood muni duppi ko posini ta chiri ne setame a phi bang ke MP election hood aprang bang ke litum lemra pelo lang litum pen amasi ke claim ke dam kaduk kawe claim rapet dam rapet lo amasi kami si hini de choklem bonang pa hok lo bangke alang li no hok pen ami ramrong ben satami alang li lak chok atang kawan lo pen ili tum claim rapet lo la pen a business ta chingthur hele lo ale we de lo lost chok pusatami alang li nili phanang pulo nigela sotangka ke bang men siwa nili injir pen pusini li phanang than no to tang te pusini li ke cheng si alang li phan check tok dun lo lak isini li check pilo la so pen a phi pipon chat sini li lak lira 4 lakhs 80,000 bak nili tum pilong lo lapen ki pilong le dolang satame alangli kopia intention one hada ke cetha nang le to media thaino bangke keso hut nang lang le det keso hut nili phanang ardik khi phedet Rajen Timung ki pu sata birta ke long pen masini le tum alangli so det pulo nili phanang pachini lo amasi nili tum nili sisi a president hoi pen nili secretary phanili hukum pisi Stephan Phangcho sodet aposi tum sekai si hini vetame cherabdu na pusi nili constituency a secretary Rajen Timung phanili hukum pisi alangli group long upload lo lapen alangli sodet pusi ili to masar JI katharta nili phanang pachini lo suri hini ne alangli tarabdun lo nili talangli sodet pusi nili ta mentune pharo pho betune suri sila puson pidun long lo lapen bikrom hanse ta nili phan birta nang pilo alangli keso pu pena jok alangli ta surinar cap ne tangka pidun long lo pusi alangli nang jetham lapen hala group along ki pi pen rat atum alang ni phan ko pipotong sekai si hini pidunun edelo ne la bangani li buji je chini ne dela satame alang li ke claim ke dam ka chipi duk lapen nili ko ane ke khoros kaduk ka pu alang li hadang le to media thainu ningjelo si chorolo alang li ke claim dam chipi duko kalang ahok claim rapet dam rapelo setame alangli inuvet kalilo kachipiduki
hola PS committee long hala wrong along PS committee a president secretary tu manna kachipiduk so sugali hala tum theng lo han chojor cha so de da hut pune de da hut hala tum jog phanna patti na thai bili athema APHLC party ke lage ni tum nonamat ke council tum chari long lela non lang li kesu ke chelang pen Dimapur lang li kesu chelang lo pen halada hospital along ajak fees jitu niki bill ke le hala bakso bill ke pe un e pen ajok tuliram rong hang si lang li phan rap dun lo pulo lake jok leso setame APHLC munil leso Congress munil leso ESDC munil leso BJP munil leso CPIM la munil leso ta council ke chari tumge lake ami thanga tangka ga lili lo government na tangka lo inu CM bolo te lage Karbiang long a CM lo posi lake ajada party hana rap melo athelang li jungjung tangka ga li mati government na tangka ga mati non lasi jasemet niliphan nang pulo ar punang pek ponei pulo alang li phan nilitum chingwai lo MEC election hodan yalang li lumba jong lo voter ID avela athe alang li lumba jong sor kali lapen alang li methang mata nang than niliphan ni MEC election kanang phan phut nang jo onong le delu nilipulo nangante voter ID che selam non che selam de no MP election kanang na vote jok do nei se non ki jani non che selam ta hailo mini seta khei long ri jok wa nei pu penamen bena jok nili tumke alang li phan alang li nang hang finance secretary ni phanang pe go pulo seta finance secretary ke already ni tumke appoint ta president hai ta ke appoint ta secretary ta ke appoint ta ni pulo lasi nang non IT na IT cell na a secretary nang claim pon Charlie pon tha non mirara ang ko nang Charlie dun tha usinili IT cell secretary ni tum difuel AC constituency throk a president secretary phani tum pangrum si ni tum alang li phan IT cell secretary pek pon no lapen ajahak alang li claim rapet dam rapet akorti tumben kache tonti ason satamini li phan ajahak ang bongolom complaints pinang anang pele tani ni lahai ke thang alam tani li chore na pen din de muthe claim payment na dam payment itum khaya pharma na posi itum che song rapet na posi la anda nilitum che than che peri pon bom si dam pon bom lo non jasemet APHLC ka CU ke Rajen Timung join ni lapen party long ideology ajak ninggang samse join ni puke lake nangli phan ko mani hala council ke chari atum hospital ke chelang kesu ke chelang along bill nang PPDet ko peda amendment na pot si jong si nangli party phan la poson ininggang samse pulo de lage ahok pet akache song pu hokdamun edet po kiduk kisung do nili tumta nili metha mata 2017 aninka nili independent man tholo 2019 ke nili APHLC lo jai sar MP election ke thot cheng ho dili metha masi election e jali a election ke papar laso lam so lam gali lapen kache song pulote ilitum edet elong ri ke cherai kom je phan alang li phan ning ke oi pen leni lila hiri gali satame rada tum chini nangi je alang li phan mane kipi pe pin lo pogali bonda kipi tong thek theyang ko alang li kopia intention ben lone kopi ke thek long ben dong li men la posong ke chapha leb lone la bangke ni li tum chini ni bani li chini ni la pen son plie bangala hello
cethana link satame ilitum APHLC tum ke PS committee tum CC committee tum village committee tum cipiduk pik halatu theng lo han cho non tum sar jaya tha rap long o elo nili tha rap long o elo sata lason ke pasi la pen lason kachodin thapu ke pini adi tum thek long nela hoitu alangli pini nangli tum media hoi peni long last nangli tum media tum karjo hut nangli ande la so party jode pete don nangli pia party si chi dun popolo non ke do boma council chari bom tum long se dun ma polo o kalang lo pusalang li jethang lo hoitu BJP ki dun kang tung mena posi alangli nili phan posonta hai lo mene ba party phan posonta hai lo mene apen BJP atum aja inut bahani tum hoitu la phan pene palam sota hai lo mene la bangani tum chini unde dela setame khei longri jognangji ke cheso tum long amen in than long nangi ke cheso tum pota cancel long nangi arni sige la so det along ri tum cerai kom chip long nangi pulote itum ining gidinge kenang so ininga sedeng menga chokchi kame claim ge political party along itu dun puno business along puno hemtun along puno ajat along puno da ining ke cepe sedeng pen kami claim ke chunchelo success selo lahela nasi chorolo nilihin ben la pan sinang le tum han pachini ponlo benang le tum se pine karju idu pute arjuta me Phangcho alang di lak chok akan ta pewan ponhat pensigawan la pen puti phan kharbar isi hini business pu choklem nang pu pena poselang li wan lo mesen lo la APHLC party pan pangje phan le alang di so lak chok pewan kali ini tum bahani pu business choklem nang pu pena to sikewan katame non ki piopor hor bangela bangani li penang an bang pen sikewan pu pena men pe to si penang an atangka ke ni li ke woilong lo la bangge alang li phan pidum thulong lo je pidam ko he ko na pen sikewan ma hala so phan chi pidam thuno ko bang jungjung alam si party long wan dela si prengke jok tadu dei prengke bangla si inu texer sa da bang pulo prenggawe pino bang incam da karbiang long lo inu thedung mun ki pu hadi prenggawe pino bang incam prenggawe tum ke incam on cholo apreng si prejam komane ke gari alun ke ena preng komane ke dukana preng komane ke bank loan ke ena preng komane ke non even mobile ada EMI en kalima EMI penon mobile loan en ala haya preng mane ke interest preng mane ke jirpijir polong pen preng ason choram pen pine kharbar choklen i paniri sata pini arni si social media long ba media thengno ekdom pu ke lason ga abi ke di jelo pasang nasi alang le nili phan ko pene komane ke toy bang do tai nili ga chini ko bange athe malang li hala dimapur se ke chelang hu hala bil piun tuliram ro hang se pidun bulo ke di ladak bang itu mun chidam nang poye nasi ako non kitu ni talang li BJP si duni buke ang hu pen ke bar yo nasi lahai pen bang ke itu makhei ke reng nangi pulo te alang li non nang idun ko bentul lo MEC election of Frank pulo te non ningkan hini ba kedulang bu di ningkan hini pe yong se alang li mane kacesong kang don lo pulo te lake itu madde di uposi itum kacesong unila nili ge regional lo ngatu ne ga ha bihe kang ko pe nili ge ha gitar ar deng theklo tabla thip theklo pele non ani lige regional long lok la ta sungkrum etami army si ke APHLC pen itu det cerai kom ne longri long pan itu deklar nah hela tangge hala de Phangcho sambo party pen kache oke nang tumba ni jungjung achila hon eba lason ke do ko ka ni si alang di party pen kache nakulum nili tum jung ke celang sela thang da ve nili alang le panom most welcome alang li ko mane alam kar ju pen alang li BJP ki dun ngang tung pen nili pan pene nang karbok do ta
kache lang sila jithang kam ami la political la pena ke party pini pu APHLC party pu pena joki tu kache lang sila re ja kam sa ami akar bi tu percentage se gon se dulu imi thang bong le ching hon he te jok na nei hon bang we lo lai lo na si la lo